Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Mabuku amenewa alipo, tingayerekeze ngati mmene ilili Grand Grimoire komanso Dead Book of the Dead. Mabuku siokhawa, kuli mabuku ambiri. Ine ndinachitako mwayi opita ku Vatican kukalowa mu secret archive ku Vatican, mmene zinsinsi zambiri za mpingo wa Chikatolika ndi zimene Satana anapanga amasungako. Ndiye kumeneko ndi kumene ndidakapeza kuti kuli Grand Grimoire. Na buku limeneli ndi buku limene linachita kulembedwa ku dziko lapansi, koma olemba anatenga munthu, koma omulembetsa anali Satana Mdierekezi. Mbiri imanena kuti mmene amalemba Grand Grimoire, mukangotenga cholembera ndi kugoneka, mukamatha 30 to 15 seconds mmakhala kuti peji yonse mwamaliza kuta kulemba. Ndikuti amati akangogoneka cholemberachi chimangoyenda ku wamaliza kutembenuzira kwinako, wamaliza kutembe mmene tayambira kulankhula muja, mapeji 2 wamaliza kuta kulemba. Ndiye kuti sidali mphamvu ya ulemba, koma Mdierekezi ndi amene amata amamulembetsa. Ndiye mukamapita kokaliona buku limeneli la Grand Grimoire, lili ndi malo amene limapezeka, koma musadafike pamene pali Grand Grimoire mumafikanso mzipinda zina mmene muli muli ngati mu library, muli mabuku a mitundu yosiyanasiyana amene anthu analemba, koma mochemerera Satana kapena kukweza kapena kuyika mapulani ndi dongosolo la mmene dziko lapansi lidzayendere, koma mothandizidwa ndi Mdierekezi. Now, mu Grand Grimoire muli ma chapter ena amene anangotapidwa, munthu kungopezapo peji imodzi ndikupita kukapanga buku lalikulu kuchokera mu zotanthauzira zimene zinapezeka pa peji iti imeneyo. Zinapanganso mabuku ena, kotero kuti mungachite mwayi kuwerenga buku lina ndikukapeza kuti zimene zalembedwa mmenemo ndi zofananako ndi zimene zili mu Grand Grimoire. Zisiyana mphamvu zinthuzo, chifukwa original book ya Grand Grimoire ili ndi mphamvu. Ndiye mwina poyankha funso sitingapite kutali pa nkhani ya buku limene lila Grand Grimoire, kulipita mkati, chifukwa si chimene mukufunsa, koma mukungofuna kudziwa kuti kodi mabukuwa analumikizana bwanji, chifukwa ndinatchulapo buku la Book of the Dead limene ndinkafotokoza kuti buku limeneli limakhala mu nyumba zachifumu, ma palace athu kuno ku Africa. Ndiye munkafunsa, mukufunsa kuti kodi pali kulumikizana kwanji? Ndiye tikuyankha kwanga sikukhala kwakutali, ndingokuwuzani mmene mabukuwa amalumikizirana. Mabukuwa amalumikizana chifukwa olemba ndi mmodzi, Satana Mdierekezi, ngakhale kuti Satanayo anatuma anthu oti atani, alembe mabukuwa, koma mwini wake ndi Satana Mdierekezi. Tsopano the Book of the Dead ndi kachigawo kena ka Grand Grimoire kamene kamafotokozera mankhwala, ukaswiri wa zochitika pakawonongedwe ka anthu kapena pogwiritsa ntchito mankhwala a mitundumitundu amene amachitika ku dziko lapansi, amasenga ndi zina zopanda masenga, koma zogwiritsa ntchito ziwalo za anthu. Muli ndime zina zimene zimafotokozera nkhani iti imeneyi, the Book of the Dead ija. Ndiye Book of the Dead ndi bukunso limene lili ndi mphamvu kwambiri kwa olamulira. Chifukwa ndichonena kuti bukuli limalamulidwa ndi kuyang'aniridwabe ndi ofesi za ku Vatican. Mchaka mumamva kuti munthu akasankhidwa amapitanso kupita kwa papa. Koma mwina ine mungandivomere kuti kuno ku Malawi takhala tikusankha kwa atsogoleri. Mwina mayiko ena adasankhidwa, mukafufuza mbiri zawo, mwina pano ali ndi 2 years ali mu office kapena 5 years, koma simunamvepo kuti apita kuti kwa papa. Kazikumveka zimenezi? Komatu tsiku limene president wawina kumayiko amenewo kumene kuli Book of the Dead ku, akawina president ku dziko limeneli, tsiku limene akumulumbiritsa kuti lero kata walumbira, amayenera kupita kukasayinira buku limeneli mu nyumba yacha yachifumu, ndipo pamakhala signature yake. Ndiye ma chapter ena a Book of the Dead ananenetsa kuti tizamvera olamulira wa dziko lapansi kusiyana ndi Mulungu, chifukwa Mulungu sitimuona ndicha ndi maso, amakhala ngati akunama, chifukwa Satananso saoneka ndicha ndi maso, koma amawuza choncho. Muli mfundo ina imene imanena kuti tidzalemekeza chilengedwe, chifukwa chilengedwe ndiye Mulungu wathu wooneka ndi maso. Mu Book of the Dead muzizimva mfundozi, zikulemekeza Mulungu, zikunyoza Mulungu. Mchifukwa chake tsiku lina ndikulankhula audio ina ndimanena kuti anthu mumaganiza kuti Makufuli adafera chilungamo, koma mukamayala mndandanda wa anthu amene ananyoza Mulungu, Makufuli ali gulu liti? Chifukwa Makufuli anasaina nawo Book of the Dead. Munthu oopa Mulungu samasaina Book of the Dead. Mapurezidenti mmodzi yekha wa ku America, kayamati ndani, Kennedy, amene anaphedwa sadalamulire chifukwa anakana kusaina cha buku. Ulamuliro wake sunathe chaka, analatata atachoka pa mpando chifukwa anakana kusaina cha Book of the Dead. Nchifukwa chake ine, osati ine, ine osati dziko, ine osati amene mukundimvera, koma ine ndipovuta kwambiri munthu kundiwuza kuti ku dziko lapansi kungapezeke president wopa Mulungu. Kwa ine mukufunika mundisonkhanisire akasinja ndi zinthu zochuluka za mphamvu za dziko lapansi kuti mundipange convince ineyo Twaibu Hamidi Ahmad kuti ndivomere kuti president wa dziko lapansi ili aliko wopa Mulungu. Ineyo nzovuta kwambiri kuti mungandipange convince, and I swear simungandipange convince kuti dziko lapansi lino lingapezeke president wopa cha for mu mfundo za kabuku kameneka ndizonyoza Mulungu. Ndiye makosana awo amasaina, pali kuopa Mulungu kusayinira kuti Mulungu wa dziko lapansi ndi chilengedwe tizamvera ndi kugonjera malamulo a dziko lacha lapansi? Sindadakuna tizalambira Satana. Now kabuku kameneka kanalembedwa zokhazokha zotsutsa, zonyoza Mulungu zokhazokha, zinadzaza mbuku liti limeneli. Ndiye buku pamakhala kope imene imasayinidwa, imene ikasayinidwa ndi imene mapurezidenti amayiko amenewo amayitenga ndi kuyitumiza kucha ku Vatican. Kazi kumveka zimenezo? Na anthu amene mukufuna kuwerenga Grand Grimoire, kodi mukuchokera ku Malawi, mumakasayina kuseli kwa peji liti? Ndi kumene ndinakaonera ine, oo, kodi auje anasayina nawo, auje atachoka, auje kunabwera auje anasayina, oho, atalamula auje kunabwera auje anasayina, oho, ndinakaonera kuti. Kazi kumveka zimenezo? Kodi tili limodzi pamene kuvundukula ku Tanzania kuona to kodi anyerere zinathere chonchi? O, anzee zinakhala chonchi? O, kodi amwene zinakhala chonchi? Kodi amakufuli zinakhala? Kodi mukundimvetsa nkhanizi? Nchifukwa chake ine ndimakhala kumbuyo pang'ono. Ndikudziwa kuti Makufuli anatsutsa za COVID-19, zimenezo ndi umboni ndili nawo, komatu pa Book of the Dead kuli signature yanda ya Makufuli. Ndiye bukulo limanyoza Mulungu. Kaya tikakumana tikakafika kwathu, oweruza mulandu akakhalapo akanena za Makufuli kuti zinakhala bwanji. Kazikumveka zimenezi? Koma ine munthu sangandipange convince kuti mapresident amene amalamulira awa alipo amene amalamulira woopa Mulungu. Ine kukayika ndili nako kwakukulu kwambiri, unless ameneyo. Number one, Akhristu tonse ku dziko lapansi tidzayambe kumanga nyumba zachifumu zathu. Asanjika awawo ali kuseri kwa nyumba ino wawo, tidzamange athu kuti umu ndi mokhala nda president wa Chikhristu, chifukwa mmene mu Book of the Dead sitizatanimo, sitizayikamo. Kuti zikumveka zimenezi? Kaya mwina mmene anamangira zathuzi, mboni ndi Mulungu ndi ine, zakuseri sindikuziwa. Koma makosana, ndinene chilungamo, Book of the Dead ilipo, koma ndi buku limene ndi mbali ina ya Grand Grimoire. Ndiye imeneyi inayenda masiku amenewo, kuyenda ndinayilongosola mu audio imeneyi. Inayenda imeneyi, inachoka kuja kwa Mikuluma, idazungulira kuja mutuseseko, inatenze nze Jomo Kenyatta, inazadusa pa Malawi ija, ulendo ko ku Mozambiki kwa kwanzathu Samora Machel. Inayenda ija ulendo yayenda ku Africa. Amene amayipanga support ndi kuyilimbikitsa ujeni imeneyi anali ma Jesuit. Kazikumveka zimenezi? So nkhani iyi, yokondedwa, ndi nkhani yovuta kwambiri. Komanso mu buku limeneli amapereka mphamvu za mamafiya mu Book of the Dead. So nkhani imene ndi nkhani ina, amaperekanso mphamvu zacha mamafiya. Kodi mamafiya ndi ndani? Mamafiya ndi gulu la anthu amene amapanga zinthu zauchifwamba ku dziko lapansi, koma amakhala ka organization kamene kamatchedwa crime organization, anthu opalamula milandu, amilandu ku dziko lapansi, amene maboma andale aku dziko lapansi amakasunga kagulu ka mamafiya chifukwa kamapasidwa mphamvu mu Book of the Dead. Ku Grand Grimoirenso kakupasidwanso cha mphamvu. Ndiye mamafiya amakhala mdziko, andale aku dziko lapansi akafuna kupha munthu mboma, ku kampani akusokoneza, ngati mmene adasokonezera ankaonera, ngati mmene adachokera mkulu wina wake wa bungwe lina lache lazofufuzafufuza ku dziko lino. Mukukumbukira mmene zinakhalira? Anangosowa, galimoto inangopezeka kuti yaotchedwa chakumtandire uku, munthu kumusaka, adakapezeka mphepete mwa Lilongwe kwina kwache uko, kafedwe kofananafanana ndikati ndi kamene kaja. Amene amagwira ntchito imeneja amakhala machaniwa, mamafiya. Ndiye chifukwa chakuti anthu aja amakhala ndi luso la kaphedwe ka munthu, pali anthu amene amakhala adani aboma, adani aboma onena za chipongwe, kunyoza cha boma, amene simungawaphe poonekera, ndikuti boma likupalamula mulandu. Ndiye mmatenga manda mamafiya apita akagwira ntchito iti imene ichayo. Ndiye anthu amasowa, no clue, no dot iliyonse yakuti mungayambire apa popanga investigation, pamakhala kuti palibe, ngati kuti mwina angelo angobwera kungonta kungosowesa kusowa mulandu. Milandu yache ya anthu ngati amene aja mukuyimva ikupita kuti? No umboni. Anthu akamakhala ndi luso ngati liti limenelo na magulu ngati amene aja mu Book of the Dead amavomera, amapasidwa mphamvu, mpaka pena amatha kumapasidwa funding kuti azita azipanga zimene zija. Timayika magulu ngati amene amatcha kuti National Intelligent Bureau kumalawi kuno kwathu, tiyerekeze imakhala kuti ilipo, pamene ma National Intelligent Bureau amayiko mwina, amadera mwina mmene muli ma Book of the Dead, magulu ngati amene aja amakhala kuti akuadziwa. Amene aja ndi amene amapita kuma mafia aku Intelligent Bureau aja. Azibwera mu Ndirande muno ndikumapeza mmene uku ku Zimbabwe tinali naye, sanali masewerayi. Fadhai Gwarazimba chinali chirombo, osati masewera. Anthu anzeru kwambiri, odziwa kusokoneza cha kusokoneza kanthu. Mmakumbukira nkhani nthawi ina ina yakenso mosokonekera hey, ku Stella Maris mpaka matrakita adakayenda kukafukula mafupa anthu ena ache. Mukukumbukira nthawi yabakiri? Ku dziko lapansi kumakhala macha mamafiya, makosana. Nkhani izi ndizosausa, zimalankhulidwa koma mokhala ndi muyezo. Kodi zikumveka zimenezi? Now, buku limeneli lilipo ndipo muli mfundo zambiri limene zimapezeka muti mmenemo. Mwa njira ina kamakhalanso ngati kabuku kamasenga, ka Book of the Dead kaja kamakhala ngati kabuku kamasenga mmene mumafotokozedwa kachitidwe kamasenga, koma mwina azinthu zikuluzikulu, masenga azinthu cha azinthu zikuluzikulu. Mwachisanzo, ngati kapangidwe ka ndalama, amayika m'mabuku ngati ati amene aja, katengedwe ka zinthu. Kodi ngati pakufunika kuti kapena tiyerekeze kasungidwe ka gulu limene labwera, mavampire lozapopa magazi limene linavuta posachedwa pa Book of the Dead imakhala ikuta. Ndiye nkhani zikabuka mdziko zikuluzikulu, mukamaziona kuti sizikuoneka, zikuponderezedwa, zimakhala kuti Book of the Dead ili ndi ndondomeko zonse, ndipo anthu aja ali ndi chithunzi chonse kuti wo kuchokera April 2022 mavampire akutaniso, akubwera. Ulendo uno ayambira kuti owayambira kuchitipa, adusa paja kumusi kwa Nkhotakota, aja akatuluka kumusi cha kwa Zomba kuntunda chakuja, azikayenda chakumene kuja mbali mwa Lake Chilwa, akadusa kuja Phalombe, akadusa sokomwe kuja, akatulukira kuchikwawa, apita kuyang'ana ndi Chile. Pulogalamu zimene zakuzitani amakhala kuti akuziziwa. Tiyeni zimwe zikachitika kumangokata amene ati aziwo papa magaziyo ti afunika 30 million timpasa. Investigation bureau ujeni, commission of inquiry, amene ati apezeyo, zilibe umboni, mpaka nati kumamenyedwa. Tikamumva munthu kuti kulopa pa magazi, timumange. Ana mapopa mwamange, ana chipanti sanayende mundilandemo. Ana chipanti anapita kuti atangwira na chipantiyo ndi anatani naye? Siuyo ali ndi nyumba uko akukhala akucheza kudya bwinobwino. Atatisandukira, sanatisandukire na chipanti, sitinamuone konko. Ndi anapanga chani? Amene amaziziwa anapanga chani? Makosana, dziko lili ndi zinsinsi zikuluzikulu. That's why ine nimalimbikitsa kapena nimakonda kunena kawiri kawiri kuno, akuluakulu, dziko lapansi sikungakhale president nanena kuti nimaopa Mulungu kuyendesa boma la mwini wachera satana ili. Ah, ine kolakulu ndimakayika kwambiri. Dziko ili lapansi, president oopa Mulungu ilili, ifa Seventh Day timanyadira. Posachedwapo timanyadira kuti aku Zambia kuli president wacha wa chikhirisitu. Timakondwera, koma tapita takayang'aneni mu LCD, mukagugule ku LCD ko, ndiye mukayang'ane kumene kuli Grand Grimoire, Book of the Dead ya ku Zambia, mukapeza kuti kuseli kuli signature ya president amene wasaina kale Book of the Dead. And Advent. Koma akuti ndi Advent, ndi wa Advent tu. Eyetu, iyi ndi mkhristu tu wangatu, ndi m'bale wangatu. Ndinanyadira kuti mwina kapena amene ndi amene angasinthe cha, koma sizingatheke, chifukwa ngati ine ndingavote mZambia ngati amavota wa Seventh Day kuti ndikuvotera president wacha wa Seventh Day ndi amene ati akhale pa mpando, anaphonya. Anafunika iyeyo akhale ndi mpando, chifukwa ku dziko lapansi kulibe mpando okhalira na Mulungu kumalamulira dziko, kulibe. Mpando umene ulipo ndi wake satana ndiyerekezi. Ndiye panafunika kuti ife ndi mpando womwe tita tiyike, zingatheke ngati na zinsinsi zikuluzikulu zimene zimachitika ku dziko lapansi zimaphatikiza ngakhale kusunga mamafiya mu dziko lapansi. Kabuku kaja kali ndi mpata umene kamapereka mwayi kumamafiya kuti ngakhale boma likhoza kumapanga fund, koma through chakuti chakuti bureau, chakuti chakuti uko. Kumalawi kuno tinali nayo bureau imeneyi, kapano inatha, ili kuti. Koma ilipo adalayang'anirapo Dausi nthawi ina yake. NIB. E, amati NIB. Aha, timagulu ngati timene tija timakhala toti mwina nanga kuno sitikungosankhana chisawawa, ana kungosankhana chifukwa cha zandale kuti amaziwa kulankhula, mwina sangakhale ndi chithunzi chokwanira cha zimene ndikunenazi, kuti zikumveka zimenezi. Koma maiko mwanzathu amene aja ndi amene amayika kapaipi kodusira ndalama kupita ku boma, zikachoka ku Book of the Dead ku State House, ziduse mu NIB zija mpaka zimakapeza mamafiya. Ndiye mamafiya ja ntchito yawo ndi chani? Oh, Mtambo akuyendayenda, akuguba, chanichani. Mamafiya ja ntchito yawo ndi iti? Ndi imeneyi. Sowe. Ya, achina Winiko, ehe, tabaye ma Jackson asowe. Mamafiya ja ntchito yake ndi iti? Ndi imeneyi. Kodi zikumveka zimenezi? Amalandira ndalama zokwanira. So zinthuzi ndizofuna kuzitenga bwino komanso kuzimvesesa bwino. Fake timati aa, pali zina zoti sitingamazifotokoze satane satane, sinanga dziko la ine ake. Mwina tinganene zimene zitili ku Zambia, Zambia itimanga. Mwina tichita mwayi kuti anenera ku Malawi kuti mwina zimenezo kulibe. Kazikumveka zimenezi? Koma nkhani iyi ndiyosausa kwambiri. Kazikumveka zimenezi? Nkhani zina zimene zili mu the Book of the Dead, inu ndine zatikhuzapo. Sikale tathawisa anthu kumulanje uku, anazunzika popedwa magazi kopya, nkumanena kuti zaboza. Kulibe, kulibe, kulibe. Nkhani zake zimayenda ngati cha zimayenda ngati choncho. So buku limeneli lilipo, silokhali ayi, kuliso mabuku ena, ma demonic book amenenso amagwira ntchito ku zinthu zamasenga. So ma demonic book sakhala mnyumba zachifumu ayi, amatha kupezeka sopano kwa asing'anga ndi anthu amphamvu amachitachita a dziko lacha lapansi, amakhala nawo mabuku amenewa. Ndiye mabuku ake ngati achina Shamsi Anuwa, Alufafu Sihuli Mubinu, mabuku ngati ndi matchulaja Abu Masha, mabuku ngati ati ngati amene aja, majini, Islamic book, demonic book, mabuku ngati ati amene aja ndi mabukunso amene satana amagwiritsa ntchito. Anadzodza kuti mabuku amene aja amajini, aziwanda amene satana adayikamo mphamvu, anthu analemba, ndi amene mumapeza ku buku la Machitidwe chapter number 19 aja anautchedwa aja, verse number 19, kuti ena anasonkhanitsa Paulo mabuku amasenga ndikuatani, ndikuaotcha. Nanga sanaotcha pepala? Mizimu anayiotcha ngati ndiye inakalowanso mu anthu nkuyamba kutaniso, kulembanso. Mmene timatha zaka 200 chifereni cha Paulo, mabuku aja anayambanso kuonekera kucha ku dziko lapansi. So Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri. Tathokoza chifukwa chakumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala kupanga subscribe. Zikomo. Amene mumaonera, okay, I would like to ask anyone who watches this channel, Mabena Studio, to like, comment and share also to others so that they should know that there is this channel. And mind you,